Ιδού 4 ιστορίες, ιστορίες νέων επιχειρηματιών που εργάστηκαν σε διαφορετικό κράτος κοντά σε πεπειραμένους επιχειρηματίες. Το ευρωπαϊκό πρόγραμμα Εράσμους Νέοι Επιχειρηματίες φέρνει σε συνεργασία τους συμμετέχοντες για 1 έως 6 μήνες. Στόχος του να ενισχύσει την επιχειρηματικότητα και να προσφέρει στα μέσα μαζικής επικοινωνίας τη δυνατότητα ανάπτυξής τους, ιδίως σε διεθνές επίπεδο. Τα ΜΜΕ δημιουργούν πάνω από το 80% των νέων θέσεων στην Ευρώπη. Η Μαρία και η Παναγιώτα Βλάχου είναι αδερφές. Η επιχείρησή τους, Φερέικος Έλιξ, έχει την έδρα στην Κόρινθο. Αυτός είναι ο Σίμωνε, ένας νέος γεωπόνος από το Πανεπιστήμιο της Κατάνιας στη Σικελία. Τους ενώνει ένας κοινός τομέας οικονομικής δραστηριότητας, η saligarotropia. Alla Fereicos io mi applico per fare delle analisi degli allevamenti, analisi agronomiche e pratiche, perché no poi anche delle analisi sul mercato, sul business degli elicidi e sul mercato internazionale, promuovendo, perché no, il prodotto con dei presidi e delle certificazioni, in quanto prodotto biologico. Από την ίδρυσή της το 2007, η Φερέικος Έλιξ ειδικεύεται στη δημιουργία σαλιγκαροτροφικών μονάδων ολοκληρωμένου βιολογικού κύκλου. Ο Σίμωνε θα μείνει και θα συνεργαστεί με την εταιρεία για 6 μήνες. Καταρχήν, ο Σιμώνε είναι Ιταλός και αυτό είναι πολύ σημαντικό για εμάς, διότι και εγώ και οι αδερφοί μου, αλλά και σχεδόν όλοι οι εργαζόμενοι εδώ στην εταιρεία μιλάνε Ιταλικά. Κατά δεύτερον είναι ότι η εταιρεία μας συνεργάζεται με το Διεθνές Ινστιτούτο Σαλιγκαροτροφίας, το οποίο εδρεύει στην Ιταλία. Και κατά τρίτον, αλλά πολύ σημαντικό, είναι ότι ο Σιμώνε έχει σπουδάσει γεωπόνος και έχει ένα πολύ καλό επιστημονικό υπόβαθρο, το οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει και στην εταιρεία μας. Η βιολογική καλλιέργεια βρίσκεται σε πλήρη άνθηση στην Ευρώπη και ο κύκλος εργασίων της Φερέικος αυξάνεται συνεχώς. Η εκτροφή σαλιγκαριών είναι εκτακτική και γίνεται σε φυσικό περιβάλλον. Διερμηνέας και πτυχιούχος μεταφράστρια, η Παναγιώτα Βλάχου δεν σκόπευε να διευθύνει μια επιχείρηση, όμως το επιχειρηματικό πνεύμα της χτύπησε μια μέρα την πόρτα, χωρίς να το περιμένει. Η ιδέα προήρθε μέσα από ένα αστείο. Η Μαρία, η αδερφή μου, έτρωγε σαλιγκάρια στην Ελβετία και πλήρωσε τότε για 12 τεμάχια 37 ευρώ. Αυτό μου έκανε εντύπωση και έτσι ξεκίνησα και εγώ να το ψάχνω. Σήμερα η επιχείρηση παρέχει συμβουλές, τεχνογνωσία και αναπτυξιακή βοήθεια σε παραγωγούς που ενδιαφέρονται για αυτό το τομέα. Έχει συμβάλει στη δημιουργία πάνω από 140 σαλιγκαροτροφικών μονάδων. Η πρακτική θα βοηθήσει τον Σίμωνε να βελτιώσει τις τεχνικές του στην ανάλυση εδαφών και να αναπτύξει πρακτικές πρόθεσης που θα του χρειαστούν στη δική του επιχείρηση. Sicuramente è importante Erasmus Impresa perché questa collaborazione porterà ad una nuova apertura commerciale tra quella che sarà la mia azienda e la Fereicos, come una ditta commerciale molto affermata, e soprattutto penso sbocchi commerciali ed promozionali per i prodotti siciliani all'estero, in tutta la comunità. Μέσα από αυτό το πρόγραμμα επωφελείται και η επιχείρηση υποδοχής. Οι γνώσεις του Σίμωνε σχετικά με τους κανονισμούς και το μάρκετινγκ στον τομέα των βιολογικών προϊόντων αποτελούν σημαντικό πλεονέκτημα. Σίγουρα το να έχουμε το Σιμώνε στο γραφείο από την Ιταλία, αυτό σημαίνει ότι μας βοηθά να κοιτάξουμε να βρούμε νέες εναλλακτικές διεξόδους για την πώληση των σαλιγκαριών και στην Ιταλία, αλλά γιατί όχι να κάνουμε και μια καλύτερη έρευνα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Για να γίνει κάποιος δεκτός στο πρόγραμμα Εράσμους, πρέπει να αποδείξει ότι διαθέτει ισχυρό κίνητρο. Το επιχειρηματικό σχέδιο του Σίμωνε είναι εντυπωσιακό. Io ho elaborato un business plan per l'Erasmus che riguarda un'azienda biologica chiamata Valle dell'Etna e svilupperò una fattoria didattica, comprendendo sia l'agricoltura sia il sociale, cioè diffondendo educazione ambientale, nello stesso tempo facendo dei prodotti biologici
e far vedere, apportare le giuste conoscenze agli altri su che cos'è l'agricoltura biologica effettivamente. Το πρόγραμμα Εράσμους έδωσε τη δυνατότητα στο Σίμωνε να συμμετάσχει επικοδομητικά στις δραστηριότητες της Φερέικος Έλιξ, παραδείγματος χάρη σεμινάρια για μελλοντικούς εκτροφείς. Θεωρώ ότι το πρόγραμμα αυτό θα πρέπει να διαδοθεί περισσότερο, ιδιαίτερα στην Ελλάδα εν μέσω οικονομικής κρίσης. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Καταρχήν θα πρέπει όλοι να σκεφτούμε την εξωστρέφεια, δεν θα πρέπει να σκεφτόμαστε μόνο σε τοπικό επίπεδο. Το πρόγραμμα αυτό μπορεί να ενισχύσει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και πραγματικά να τις αναπτύξει σε ένα ευρωπαϊκό επίπεδο. Η υποδοχή ενός νέου Ευρωπαίου επιχειρηματία συνεπάγεται υποχρεώσεις. Όμως το πρόγραμμα αυτό αποτελεί πραγματικό εφαλτήριο για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας των ΜΜΕ διεθνώς. Consiglio a tutti i giovani imprenditori, perché è un'esperienza unica e fa crescere sia scientificamente sia nell'animo. Wenn mich jemand fragt in der Galerie, wofür arbeiten Sie, was machen Sie, dann sage ich, ich fotografiere Menschen, die sich mit Kunst auseinandersetzen. Das kann ein Künstler sein, es kann ein Galerist sein, es kann ein Hund sein, der vor einem Bild steht oder ein Zuschauer. Also vieles weglasse und mehr auf die Persönlichkeit gehe. Γιάν Σομπότκα, εκπαιδευτικός καλλιτέχνης και φωτογράφος. Το 2004 ιδρύει το Cottonbed, τη διαδικτυακή πύλη για την καλλιτεχνική σκηνή του Βερολίνου. Η πύλη αυτή περιέχει πάνω από 14.000 φωτογραφίες του. Υποδέχτηκε τη Λιθουανή Τζούλια Γκόιντ, τυχιούχο οικονομικών και θεατρική ηθοποιό. Αυτό που την έφερε στο Βερολίνο όμως είναι το πάθος της για τη φωτογραφία. Aš sutikau Jan Sobotką vasarą, kai aš atostogavau Berlyne. Ir man labai patiko jo būdas, laisvas būdas fotografijos, kaip jisai dirba su žmonėm, apskritai kaip jisai žiūri į fotografiją. Στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος, η Τζούλια έμεινε 3 μήνες στο Βερολίνο με σκοπό να συνεχίσει να εργάζεται εκεί αργότερα. Η πολυπολιτισμικότητα και η ηρεμία της πόλης προσελκύουν πολλούς καλλιτέχνες μετά την πτώση του τείχους. Τους προσφέρει στήριξη και έμπνευση. Ich bin selber oft in der Situation gewesen, dass ich im Ausland war und Leute brauchte, die mir helfen. Erstens unterrichte ich und zweitens habe ich gesagt, okay, wenn ich dir helfen kann, gerne. Und sie hat mich gefragt, ob ich das machen würde und dann hat es mich auch einfach interessiert. Ich habe ihre Webseite gesehen, die Fotos und fand das interessant. Und habe das nie so betrachtet, dass ich jetzt immer derjenige bin, der etwas besser kann, sondern dass es ein Austausch ist. Οι δύο φωτογράφοι μετέτρεψαν για λίγες ώρες αυτό το παλιό ηθοποιείο σε στούντιο. Η Τζούλια Γκόιντ έχει μια δική της προσέγγιση για τη φωτογραφία που διαφέρει από αυτήν του Γιάν Σομπότκα. Το ενδιαφέρον και των δύο όμως στρέφεται στα πορτρέτα. Όταν φωτογραφίζουν τα μοντέλα, μοιράζονται τον ίδιο χώρο και βρίσκονται αντιμέτωποι ο ένας με την ευαισθησία και την τεχνική του άλλου. Mes pagrinde daug kalbėjom iš tikrųjų apie fotografiją, apie fotografijos principus ir apie tai, ko mes siekiame fotografiją. Tai buvo iš tikrųjų toks mokomasis periodas. Jan Sobotka pakeitė mano požiūrį į kaip režisuoti žmogų, kaip su juo dirbti, kaip su juo šnekėtis. Ir aš pradėjau fotografuoti portretus, kurie pakankamai mano atžvilgiu buvo sėkmingi ir yra sėkmingi. Ich habe eher erwartet, dass es einen Austausch gibt. Ich habe weniger erwartet, dass ich jetzt eine Fotoserie sehe, weil mir relativ schnell klar wurde, dass es einen Prozess vor dem Erasmus-Stipendium gab bei Julia und danach. Und ich glaube, in manchen Dingen ist die Wirkung langfristiger zu sehen. Wir treffen uns sehr oft und haben einen Austausch, ja, über die Fotos, über die Szene, was wir beide sehen, was ein gutes Foto ist. Und insofern ist es eine sehr lebendige Diskussion. Μέσα από αυτή τη συνεργασία, η Τζούλια βρήκε αυτό που της έλειπε στο Βίλνιους.
Ένα δημιουργικό περιβάλλον και τις καλλιτεχνικές και παιδαγωγικές ικανότητες ενός πεπειραμένου φωτογράφου. Στοιχεία για την ανάπτυξη ευνοϊκών συνθήκων εργασίας. Šita programa labai mane sudomino to, kad jinai siūlo kaip mokamąją dalį ir tuo pačiu jie paremia. Ir atvažiuojant į šalį ir jos nežinant, žmogus gauna vietą, kur mokytis, kur dirbti ir kur patirti visus naujus dalykus. Tai iš tikrųjų labai geras santykis tarp darbo ir mokymosi. Η Τζούλια σκέφτεται σοβαρά να παραμείνει στο Βερολίνο για να δημιουργήσει τη δική της επιχείρηση. Η συμμετοχή της στο Εράσμους την ενέταξε ήδη στην επαγγελματική αγορά. Tai aš manau, kad čia labai daug didelis pasiekimas. Tie 3 mėnesiai Berlyne iš tikrųjų man buvo labai naudingi. Aš sakyčiau, kad aš labai daug darbų padariau ir ne per seniausiai vienas žurnalas paprašė mano nuotraukų spausdinti, kuris yra labai aukšto kultūrinio lygio. Aš tikrai labai patarčiau naudotis šią programą ir ją domėtis. Tikrai. Εμπορική έκθεση Entreprendre στις Βρυξέλλες. Αυτός είναι ο Τόμα Βερντιέ Φουέντες, πτυχιούχος στη Σχολή Μηχανικών της Λίλ στη Γαλλία. Η δίκευσή του, η επιχειρηματικότητα. Η έκθεση αυτή είναι το αποτέλεσμα της ανταλλαγής με το Erasmus Νέοι Επιχειρηματίες. Δίπλα του ο Thierry Vandenbroek, διευθυντής της Poseko, του φορέα υποδοχής του. Όμως, ας πάμε μερικούς μήνες πίσω. Notre ASBL, qui s'appelle aussi Centre d'information pour une économie positive, en fait fait la promotion de tout ce qui peut, dans l'économie, apporter une contribution à la société. Donc ça peut être des concepts comme le commerce équitable, les investissements éthiques, la construction écologique, le tourisme responsable, enfin tous ces concepts-là. Το Pulsop είναι το επιχειρηματικό σχέδιο που υπέβαλε ο Τομά στο πλαίσιο του προγράμματος Εράσμους για νέους επιχειρηματίες. Στόχος του, η ανάπτυξη της αναζήτησης χρηματοδοτήσεων προς τις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Dans mon projet, j'ai ressenti, peut-être parce que je venais de finir l'école, un manque d'expérience. Et le programme Erasmus pour jeunes entrepreneurs permet justement, en lien avec son projet, de développer une compétence forte chez un entrepreneur aguerri déjà dans le même secteur d'activité. Η μη κερδοσκοπική οργάνωση Poseko δραστηριοποιείται στον τομέα της κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Πολλοί νέοι Ευρωπαίοι έρχονται σε αυτήν για να εργαστούν. Οι 5 αυτοί μήνες στο πλαίσιο του προγράμματος έδωσαν στον Τομά τη δυνατότητα να αναπτύξει και να διαχειριστεί εξ ολοκλήρου ένα πρόγραμμα. Οι στόχοι του επιχειρηματικού του σχεδίου ανταποκρίνονται πλήρως στις ανάγκες της Poseko. Alors c'est la première fois qu'on fait appel à ce programme Erasmus Young Entrepreneur. Il est clair que pour nous, la première chose, c'est que ça nous permet d'avoir quelqu'un en plus dans l'équipe. Donc c'est une personne qui peut contribuer concrètement à des activités qu'on a. Donc il y a un win-win qui était indispensable pour nous pour pouvoir accueillir ce genre de stagiaires. Ο Thierry Vandenbroek ανάθεσε στον Τομά μια πολύ συγκεκριμένη αποστολή, να δημιουργήσει και να συντονίσει ένα δίκτυο πάνω από 35 κοινωνικών επιχειρηματιών. Έπρεπε να μάθει να εργάζεται, να οργανώνει συναντήσεις και να παίρνει αποφάσεις μαζί με τους συναδέλφους του. Ce qui pour moi m'a appris le plus dans mon expérience ici à Poseko, c'était de partir d'un projet embryonnaire donc, et le faire éclore et l'amener à maturité jusqu'au salon Entreprendre de cette année. Έχοντας τα γαλλικά ως μητρική του, ο Τομά έφερε εις πέρα στην αποστολή του στις Βρυξέλλες. Ο Thierry εκτίμησε εξίσου τις γνώσεις του σε άλλες ξένες γλώσσες. Το πρόγραμμα αυτό αποσκοπεί στη στήριξη των προσπαθειών διεθνοποίησης των ΜΜΕ. Je pense que déjà, en fait, créer des synergies et des relations entre les pays européens permet à quelqu'un qui est national de commencer à penser en dehors de ses frontières. Et donc c'est une première manière de s'ouvrir au monde. Donc c'est essentiel et c'est un bon argument, un bon alibi, je dirais, en fait de forcer peut-être d'une certaine manière des échanges pour que chaque personne comprend que le marché est aujourd'hui un marché international. Η Ευρώπη είναι μια αγορά 500 εκατομμύριων δυνητικών πελατών. Μια ενιαία αγορά στην οποία ο Τομά μπορεί να υπολογίζει στο μέλλον. Donc le côté international au niveau du business, on pourra
Clairement le ressentir, en tout cas dans l'entreprise que je créerai en rentrant en France, sur les relations que j'ai pu tisser ici, les relations avec tous les entrepreneurs du réseau notamment, les relations ici avec Poseco. Et clairement, ce sera un plus le jour où je déciderai de venir élargir mon travail et mon activité à la Belgique. Αποστολή εξετελέστη για τον Ντομά. Χάρη στην ανταλλαγή αυτή με την Poseco, οι επιχειρηματίες που συγκέντρωσε στο δίκτυό του βρέθηκαν όλοι στην εμπορική έκθεση Entreprendre. Il est clair que travailler avec un stagiaire professionnel qui vient en plus d'un autre pays, mais ça nous fait penser parfois les choses autrement et ça nous demande aussi d'avoir la capacité en fait d'avoir confiance en fait dans ces jeunes entrepreneurs. Ce qu'on a fait par la force des choses et le return c'est du 300% quoi. Eu tenho um background financeiro, comecei por estudar gestão. Entretanto, há 4 anos atrás decidi mudar para a área das artes e comecei a organizar concertos e festivais de música. Fiz um curso de Arts Manager e agora estou a fazer uma pós-graduação. Η Ρίτα Μάια από την Πορτογαλία βρίσκεται στο Λονδίνο για μια ανταλλαγή με το Erasmus Νέοι Επιχειρηματίες για 6 μήνες. Επιχείρηση υποδοχής η Retox Clinic. Σύμφωνα με το διευθυντή της, Dr. Alex Sethi, δεν υπάρχει καλύτερο φάρμακο από τη μουσική. I studied very technically. I studied chemistry up until PhD level, but I also consider that at the same time I was doing that, I was studying music, in that I was a DJ and I had a radio show and I was building up my experience and knowledge of music and artists. Η Retox βοηθά ανεξάρτητους καλλιτέχνες και τις εταιρείες διανομής τους να αποκτήσουν πρόσβαση στη μουσική αγορά, ραδιόφωνο, κινηματογράφος και βίντεο. Ο Alex Sethi λατρεύει να ανακαλύπτει νέα ταλέντα. Μέσω του προγράμματος Erasmus Νέοι Επιχειρηματίες ανακάλυψε τη Ρίτα Μάια. I wanted to be involved in the program because I believed it would bring me key people, creative people who really want to work in this industry. I believe it will benefit what I do. Those people will bring ideas to me, bring new processes, new ways of working, look at what I do with a pair of fresh eyes. Η Ρίτα δημιούργησε ήδη τη δική της επιχείρηση, την Ilada Fantasia, το 2009 στο Πόρτο. Στόχος της είναι να βγάλει την τέχνη και τη μουσική στο δρόμο και όχι μόνο στη χώρα της. Os objetivos do plano de negócio era crescer de uma forma internacional, conseguir arranjar contactos e estabelecer parcerias com noutros países da Europa e outros e conseguir organizar eventos fora de Portugal. Η The Bikini Beach Band είναι ένα εξαιρετικό συγκρότημα από το Λονδίνο που ανακάλυψε πρόσφατα η Ρίτα. Κάλεσε τον Άλικ να γνωρίζει τους μουσικούς σε μια πρόβα του στο στούντιο. Θέλει να τους προτείνει μια περιοδεία στην Πορτογαλία. Aprende-se muito a trabalhar aqui no Reino Unido porque há investimento na cultura, há investimento em eventos, há investimento nos artistas. É completamente diferente de trabalhar em Portugal, onde o mercado é muito pequeno e de difícil acesso. Ο Alex Sethi έχει επιχειρηματικό πνεύμα. Η Ρίτα Μάια διαθέτει μεγάλη μουσική παιδεία. Πρόκειται για μια ανταλλαγή ικανοτήτων που διευκολύνει την ανάπτυξη νέων ευρωπαϊκών επιχειρήσεων. I think it's the most important thing, really, very important to help new entrepreneurs coming up, people with new ideas. I think when I started, my field was much smaller than it is, and I really was so passionate, I just pushed myself into it. And I think it would have been really nice if I'd had a mentor. I could have maybe saved time. I would have understood clients. I would have had someone to open doors for me, to show me clients, to get contacts. Hi, Joanna. How are you? Απαιτητική και ανταγωνιστική η ευρωπαϊκή μουσική αγορά έχει πολλούς υποψηφίους επίδοξους καλλιτέχνες, αλλά λίγοι τα καταφέρνουν. Η Ρίτα μπόρεσε να υποφεληθεί από τις επαγγελματικές γνωριμίες του Άλικ. Της άνοιξε τις πόρτες σε στούντιο, μουσικούς και παραγωγούς στο Λονδίνο. Eu penso que a parte mais importante que aprendi foi a maneira como o Alex sozinho criou a sua própria empresa e desenvolveu o seu negócio. E o negócio está a crescer, ele já o faz há 7 anos, penso eu. E estou a aprender quais as melhores maneiras de ser comercialmente agressivo, de
de adquirir novos clientes, fazer contactos num país que tem uma cultura empresarial completamente diferente do país de onde eu sou. Αυτό το πρόγραμμα δίνει μια εξαιρετική ευκαιρία σε δύο συνεργάτες να υποφεληθούν ο ένας από τα ταλέντα και τις ικανότητες του άλλου. Και για τον ιδιοκτητή μιας επιχείρησης αυτό είναι σημαντικό. I think Rita's brought more than I expected. First of all, what we talked about and discussed was she was going to help me the business side, the marketing side, social networking, improving my presence in these areas, and she's definitely done this. Τα μέσα μαζικής επικοινωνίας αντιπροσωπεύουν πάνω από το 99% της ευρωπαϊκής μουσικής αγοράς. Το εν λόγω πρόγραμμα ανταλλαγής τους παρέχει στήριξη για να επεκταθούν περισσότερο διεθνώς. I would definitely recommend it to other companies. In fact, I've already started talking about it to other people I work with and anyone who's interested, really, people I meet. I think when you have something good, you always want to spread good news. So yes, definitely very happy. Είτε πρόκειται για νέους επιχειρηματίες είτε για πεπειραμένους, είναι οι καλύτεροι πρεσβευτές του προγράμματος Εράσμους Νέοι Επιχειρηματίες. Μέχρι σήμερα εκατοντάδες άτομα έχουν λάβει μέρος στο πρόγραμμα με τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Μακάρι να εμπνεύσουν και όλους εκείνους για τους οποίους το επιχειρηματικό πνεύμα είναι σύμφυτο με το ευρωπαϊκό οικονομικό περιβάλλον.